Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hava kompresörü nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Buzdolabı motorundan. Arkadaşlar bazı dikkat edilmesi gereken şeyler var. Öncelikle şöyle göstereyim. Şu bir buzdolabı motoru. Buzdolabı motorunu alırken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Bu buzdolabı motorlarının presyonları düşük olabilir arkadaşlar. Yani bu aynı arabaların motorunun bitmiş olmasına benzer. Yani bir nevi motoru bitik bir araba, motoru bitik bir buzdolabı motoru. Aynı mantık vardır ikisinde de. Bunu anlamanın basit yolları var. Şöyle yakından ben size gösterecektim aslında ama şu an topladığım için gösteremiyorum. Bunu anlamanın yollarından bir tanesi, buzdolabı motorunu elektrik verip çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız zaman yaklaş biraz. Şurada bir basınç borusu var. Aynı zamanda şurada emiş borusu var arkadaşlar. Şu emiş borusudur. Bu basınç borusudur. Bu boruyu güzelce kesip motoru çalıştırdığınız zaman elinizle tıkayın. Elinizi eğer tutamayacak hale geldiğiniz zaman bilin ki bunun basıncı yüksek anlamına gelir. Yani yaklaşık olarak 5-6 bardan sonrasını tutamayacaksınız zaten elinizde. Yani yüksek basınca ulaştığı zaman tutamazsınız. Tutamayacağınız için bu kompresör verimli anlamına gelir. Ama eğer siz bunu tutabiliyorsanız, yani 1 dakika geçmesine rağmen eğer bunu tutabiliyorsanız bu kompresörün presyonu düşük anlamına gelir arkadaşlar. Yani motor bitik anlamına gelir. Motor bitik derken şunu kastediyorum. Segmanları ya da keçeleri bitmiş anlamına geliyor arkadaşlar. Bu motorların tamiri maalesef ki yok. Çok öncelerden evet yapılıyormuş ama şu an tamirini yapan yok. Ve tamirini yaptırdığınızda da zaten değmez. Ben bunu çalışan bir buzdolabından söktüm. 50 TL bir ücret karşılığında aldım bunu. Onun haricinde bazı dikkat edilmesi gereken diğer hususlardan bir tanesi, internette çok araştırmalar yaptım. Yaptığım araştırmalar sonucunda şurada bir check-valve sistemimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle yakından gösterebilirsin. Arkadaşlar bu check-valve'den takılmazsa eğer motor kalkamaz arkadaşlar. Yapılan hatalardan bir tanesi bu. Check-valve düz bir check-valve değil yani. Check-valve aynı zamanda bakın. Hava basıncı buradan giriyor. Size detaylı bir şekilde anlatıyorum. Hava basıncı buradan giriyor. Buradan girdikten sonra tankın içine giriyor. Aynı zamanda bakın. Dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Bir çıkış daha var. Bakın. Bu boruyu takip ederseniz basınç şartlarının altına giriyor arkadaşlar. Buradan içeriden basınç şartlarının altına giriyor. Bunun görevi arkadaşlar, kompresör basma yaptığı zaman durması gerektiği zaman durdu. Yalnız şu aradaki, yani pistonun üstündeki ve şu aradaki basıncı boşaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu boşalmazsa kompresör bir sonraki sefere kalkamayacaktır arkadaşlar. Kalkamayacağı için eğer kompresörünüzde termik varsa termik, röle varsa röle, bunlardan ikisinden biri açacaktır ve motorunuz çalışmayacaktır arkadaşlar soğuyana kadar. Bu aradaki havayı tahliye eden parça basınç şartelidir. Yani bu kompresör, yapılan kompresörlerde basınç şartları arkadaşlar olmazsa olmazımızdır. Bu birinci önemli hususlardan bir tanesi. Diğer ikinci önemli husus check-valve arkadaşlar. Bu 50 litre, 25 litre kompresörlerde bulunan, internette kolayca bulabileceğiniz bir check-valve'tir. Ölçüleri şurası yarım parmaktır arkadaşlar. 1/2 yani. Aynı zamanda şu çıkışı 3/8 çıkışı vardır arkadaşlar. Bunun içinde bir conta ve yay var. Hava buradan gider ama asla geri gelemez arkadaşlar. Ben şu an bu boruyu söksem bile, yani içinde hava varken söksem bile buradan hava gelemez arkadaşlar. Ne buradan gelir ne buradan gelir. Zaten ses çalışma prensibini anlayacağım. Onun haricinde bağlantıları basit arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bir çalıştıralım, deneyelim, görelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar içinde hava zaten mevcut. Şöyle havayı takalım. Şöyle hava tabancamızı takıyoruz. Şöyle bir hava tutalım. Bakın arkadaşlar şu an kompresörümüz çalışıyor. Şöyle birazcık daha yakından göstereyim.
gösterelim ustasının saatini. Şu an dolum yapıyor. Arkadaşlar ben hazır bir tank buldum. Bu tankımızın litresi 6 litre. 6 litre tankımızı bu motorumuz 3 dakika 50 saniyede 0'dan 8 bara kadar dolduruyor arkadaşlar. Bu otomotivimiz ise fabrikasyon ayarlı. Yani 6 bar ve 8 bar aralığında çalışıyor arkadaşlar. Bakın ben size şöyle açayım. Bunu da göstereyim. Şurada yıldız başlı bir vidası vardır. Şöyle yıldız tornavidayla sökebilirsiniz. Kapağını söktük. Arkadaşlar burada bir tane şebekemizden gelen elektriğimiz, bir de motora giden enerji kablomuz var şurada. Bakın bu motora gidiyor. 220 ile çalışıyor. Motora gidiyor. Kompresörümüz şu an otomatik yaptı. Yani 8 bara geldiği için şu an otomatik yaptı. Arkadaşlar bakın faz nötr yönleri fark etmiyor. Öncelikle prizden çekelim. Bakın arkadaşlar. Kablonun biri mavi, biri kahverengi. Aynı zamanda diğer taraf da aynı şekilde. Bunların renkleri fark etmez arkadaşlar. Biri faz, biri nötr olduktan sonra hiçbiri fark etmez. Nasıl bağlarsanız bağlayın. Önemli olan topraklama kablosunu buralara bağlamayın. Arkadaşlar bunun çalışma prensibi motordan gelen nötr aynı şekilde üstteki de nötr karşıya geçiyor. Motor şebekeden gelen faz, şebekeden gelen nötr, şebekeden gelen faz. Aynı zamanda faz tam karşıya geçiyor. Yani burada bir kontaklama yapıyor arkadaşlar. Bakın ben size tekrar havaya boşalttırıp bunu aslında göstermek istiyorum ama. Bakın otomatik şu an attı. Arkadaşlar şöyle şu tarafı dön. Şöyle şu tarafı yandan göster. Bakın içinde bir şartel var. Kontaklar var, görüyor musunuz? Bu kontaklar havada olduğu zaman bu aşağıya çekiyor. Aynı bu şekilde hava boşalmaya başladığında bu bırakıyor kendini ve kontaklar yapışıyor. Elektrik aynı zamanda bu buna geçiyor. Bu da buna geçiyor arkadaşlar. Bu buna geçiyor. Bu da buna geçiyor arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Faz nötr buralara bağlı zaten. Topraklama kablosunu şuraya bağlıyoruz. Zaten topraklama işareti de var şurada. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama topraklamaları da buraya bağlıyoruz. Motorun topraklamasını ve şebekenin topraklamasını buraya bağlıyoruz. Tam tersi aksi yönde var bir tane. Arkadaşlar bu basınç şartelleri 6 bar 8 bar aralığında çalışır. Buradan ayarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz derken yaklaşık aralığı 2,5-3 bar gibi düşünün. 2 bar o civarlarda düşünün. Buradan ayarla oynarsanız eğer 5 bar, 7 bar, 4 bar, 6 bar bunun gibi düşünün. Böyle çalışır. Bu aralıklarda çalışır. Benim tavsiyem bu aralıklarla fazla oynamayın. Bu fabrikasyon kalsın. Bunlar fabrikasyon ayarlanır, öyle gönderilir. Bunları kompresör tamiri yapan ve kompresör yedek parçası satan yerlerden bulabilirsiniz. Aynı zamanda internette satış mevcut. Böyle bir basınç şarteli almanız gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde bu emniyet sibobudur arkadaşlar. 8 barı açtığında bu açar arkadaşlar. Eğer oldu ki kompresörümüz doldurdu ama otomatikimiz atmadı. Bakın arkadaşlar burada çok önemli hususlardan bir tanesidir bu. Eğer 8 barı açtığında 10 bar, 12 bar, 13 bar doldurmaya devam ediyor. Hala otomatik atmadı. Arkadaşlar bu olabilir. Basınç şarteli arıza yapabilir arkadaşlar. Ben çok karşılaştım. Kontaklar birbirine yapışmış, yanmış. Yani artık kompresör patlama noktasına gelmiş. Bakımsız kompresörlerle ben çok karşılaştım arkadaşlar. Bu parça olmazsa olmaz arkadaşlar. Kerameti 10 liralık 20 liralık bir parça. Yani kesinlikle bunu takın. Bunu takmadan kesinlikle kompresörünüzü toplamayın arkadaşlar. Ben internette görüyorum ama riskli bir şey yapıyorsunuz. Bakın 8 bar dikkate alınabilecek bir basınç. İnternette videolarda görüyoruz arkadaşlar. Kamyon tekerlerinde adam havaya uçuyor. Yani bunların içinde olan barları ben size söyleyeyim. 5 bar 6 barlı oluyor bunlar. Düşünün bu 8 bar. Çok daha etkili şeyler yani bunlar. 8 bar basit alınabilecek bir şey değil. Buradan bir parça kopsa mermi gibi benim vücudumu deler geçer yani. O derece güçlüdür arkadaşlar. Sonra onun haricinde burada emme grubu, hava emme grubuna bir tane filtre taktım arkadaşlar. Bu filtre olmazsa olmaz. Yani
kompresörümüze temiz bir hava vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu temiz havayı da böyle bir filtreyle verebiliriz. Bu da arkadaşlar motosiklet benzin filtresi. Yaklaşık 1,5-2 TL civarında motosiklet parçacılarından bulabilirsiniz. Çift çıkışlı yaptım ben. Basınç regülatörümüz var burada arkadaşlar. Şöyle yandan gösterebilirsem. Buradan istediğimiz barda çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben biraz teferruatlı yaptım. Biraz orijinal, profesyonel bir şey olsun diye. Buradan kaç bar verirsem, yani kaç bar ayarlarsam ona göre buradan çıkış alabiliyorum arkadaşlar. Eğer burada 1 bara ayarlarsam bu da şöyle çalışır. Bunu yukarı doğru çekeriz. Yani şöyle çekersiniz, ayarlarsınız. Buradan bakın istediğiniz barda ayarlarsınız veya şöyle düşürürsünüz. En son herhangi birisinin oynamasını istemiyorsanız bunu bastırırsınız, kilitlersiniz ve dönmez. Bunun çalışma prensibi bu şekildedir arkadaşlar. Onun haricinde dikkat edilmesi gereken diğer hususlardan bir tanesi şurada bakın bir vana görüyorsunuz değil mi? Bu vana arkadaşlar su tahliye vanasıdır arkadaşlar. Bu önemli bir şeydir bu. Yapılan tanklarda çoğunda, hatta şu ana kadar karşılaşmamam diyebilirim. Bu su tahliye vanasıdır arkadaşlar. Bu tip kompresörler atmosfer basıncını emerek sıkıştırır ve içeride otomatikman nemi de içine basar. Nem de bu tankın çürümesine ve paslanmasına sebep olur arkadaşlar. Bir süre sonra bu tank dolar su birikir en son bu seviyelere ulaşır ve artık içi dolmaz hale gelir ve artık şu çıkış yerlerinden, hortumunuzdan ve tabancanın ucundan su gelmeye başlar arkadaşlar. Böyle bir şeyin olmasını istemiyorsanız eğer mutlaka tankınızın çürümemesi için ve daha uzun ömürlü olabilmesi için buraya vana koyun arkadaşlar. Bakın en alt noktada. Görebiliyor musunuz? Şu an vanayı açacağım. Yüksek basınç varken birden açmayın. Şu an içinde basınç var. Ben yeni yaptığım için su falan çıkmaz. Bu tüm hava kompresörlerinden geçerlidir arkadaşlar. Biraz çalıştıralım kompresörümüzü. Siz de görün bu arada. Bakın arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Diğer önemli hususlardan bir tanesini daha göstereceğim size. Dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Bakın arkadaşlar kompresörüm şu an çalışıyor. Sesini duyuyorsunuzdur umarım. Bu tip kompresörler direkt fişten çekilmez arkadaşlar. Eğer çekerseniz bu motor yanmaya bile sebep verirsiniz. Şöyle göstereyim size. Şu an kompresör çalışıyor. Sesini duyuyorum. Bakın iyi izleyin buraya. Çektiğim fişini tekrar çalışsın istiyorum. Taktım. Şu an motor kalkamıyor arkadaşlar. Motor kalkamıyor arkadaşlar. Bakın nasıl çalışacak şimdi. Aradaki basıncı attım arkadaşlar. Şu aradaki basıncı attım. Attığım için şunu kaldıracağım ve çalışacak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu çok önemli bir husustur. Motor kalkamazsa yanar arkadaşlar. Bu çok önemli bir husustur. Yani direkt fişten çekmekte bu bir hatadır. Eğer içindeki hava tamamen bitiyorsa eyvallah kompresörünüz tekrar kalkabilir. Ama içindeki hava tamamen bitmiş durumda değil ve siz tekrar fiş takarsanız bu motor kalkamaz arkadaşlar. Bu aradaki basınç kalıyor. Kaldığı için pistonun üzerinde, yani şöyle düşünün, pistonun üzerinde sürekli baskı yapan bir şey var. Bu nasıl kalksın? Önce üzerindeki yükü almanız gerekiyor. Eğer yükü almazsanız bu kompresör kalkamaz. Yani bu pıst yapmasının sebebi üzerindeki basıncı alıyor ve bir sonraki sefere rahat bir şekilde çalışıyor piston. Evet arkadaşlar, kompresörümüz hazır. Şöyle 8 barda şu an otomatik yaptı. Kompresörümüz tekrar çalıştı arkadaşlar. Şu an otomatik yaptı. 6 bar. 8 bar aralığında çalışıyor zaten. Fabrikasyon ayarlı. Böyle bir kompresör yapmanın maliyeti yaklaşık olarak eğer profesyonel bir şey yapacağım diyorsanız takribi kompresörüyle birlikte 200-250 TL'yi buluyor. 250-300 TL'yi hatta bulabiliyor. Ben özenle yaptım. Her şey tam bir şekilde.
sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir de uyarmam gereken bir konu daha. Arkadaşlar, klima kompresörleri bu işe elverişli değildir arkadaşlar. Ben 2 tane klima kompresörü yaktım. Sakın ola siz kullanmayın. Neden diyeceksiniz? Bunların yağlama prensibiyle klima kompresörleri yağlama prensibi bir değil arkadaşlar. Onlar tamamen gazla birlikte yağ karışımı yapıp o şekilde çalışıyorlar. Bunlardan alt bölgesinde yağ vardır, krank yağlanır. Krank yağlandığı için herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Ama klima kompresörleri bu şekilde değil. Bu şekilde olmadığından dolayı yani yaklaşık normal sıkı kullanımda 4, 5, 6, 7 gün içerisinde motor kilitleyecektir arkadaşlar. Eğer motor kilitlerse motor yanacaktır. Motor yanacağı için otomatikman çöpe gidecektir. Kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben 2 tane yaktım. Bu tip kompresörlerden 5-6 tane yapıp sattım. Ben aynı zamanda kompresör işleriyle uğraşıyorum. Profesyonel bir şey yaptım. Herkese de bu şekilde yaptım, sattım. Kesinlikle kimseyi kandırma amacında değiliz. Herkes bilinçlensin diye. Bu motorun yanmasını istemiyorsanız eğer yapmanız gereken şeylerden bir tanesi şu hava filtresini çıkartıp buradan yağ basmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu yağ önemi yok. Yağ olsun da ne olursa olsun. Yani bu kompresör normalde R134 gazlı bir kompresör arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. Bakın R134A yazıyor. Türk Elektrik. İlla 134 gazı koymanıza gerek yok arkadaşlar. Siz bunu boşta çalıştırdığınız için sistemde sıkıntı olmaz. Ben buna 10 numara yağ basıyorum. Kompresörü çalıştırıp şuradan çalıştığı esnada hem emiş yaptığında hem yağ çekiyor hem emiş yapıyor. Bu esnada içine yağ dolmuş oluyor. Bu kullanıma bağlıdır arkadaşlar ne kadar yağ koyacağınız. Mesela yoğun kullanıyorsanız eğer her gün işte otomatikman bir 50-60 litre 70 litre hava tüketiyorsunuz günlük olarak. Yani haftada ya da ayda 40 gram 50 gram koyabilirsiniz. Bu tamamen kullanıma bağlıdır. Bizim belirleyeceğimiz bir ölçü değildir. Dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesidir. Eğer eksik kalırsa yağı bu motor kilitler arkadaşlar. Motor kilitlerse de bunu açmak kolay kolay olmaz. Bunu açmanın diğer yolu da çekişlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Piston takılı kalır, yağsız kalır, takılı kalır. Yağ doldurursunuz. Eğer kitleme gibi bir olay olduysa çekişleyerek bunu şuralardan çekişleyerek yani titreşim yaptırarak bir hareket verdirterek çalıştırmamız gerekiyor. Bu buzdolaplarının da aynı şekildedir. Ama böyle bir şey olursa çok uzun ömürlü yaşayacağını sanmıyorum. Çünkü birkaç denememiz oldu. Kitleyen motorlarda bu şekilde açtık. Ama yaklaşık 3 ay, 5 ay, 6 ay, 8 ay çalışan motorlar oldu. 8 ay sonra tekrar tabii gitti. Yani önemli olan şeylerden bir tanesi budur. 2-3 yıldır kullanan arkadaşlarım var. Yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de budur. Eksik kalan bir şey olduğunu sanmıyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer verdiğimiz bilgilerden memnun kaldıysanız ve videomuzu sonuna kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.